Asum lakpana kanghaude nauga mai onsinaduna lepli. Chanu naubu urabada pirang ihauduna ningamda naubu yenglakli. Now thausadana thaiduna chatke tawe. Chanu na tanikla khonjelda. Danau. Now do mai lesilakduna. Sida sum koiba lakpane. Kamdaurige nangbo nungaribo. Rinaga tinagadi sauna wangangdana leiri. Chanuna. Danau. Danau na hanglakliba wahangdo. Danau na tantangjo. Ay nungairamgadra. Karamna thawai mangkrabada hinglamgani haibado. Rinadi sauna. Chanu, yare. Kaidobagi minungshi masakhangdaba misiga adum bahaigadoribano. Chasilao. Now the nokfet tauna. Hanadi noine yamana lawbatin batau daine. Howzik di tawdrabo. Ay halam lage. Tenkrani. Now hanna fog yinglamda chatki. Chanu do now bu yingduna kapli. Tinana. Yare chasilao. Ni asu usitaba nupasibu. Noi sawarno. Poto noi lehuro. Ay chalamage. Chanu kaptuna chenki. Chanu. Tinasu kauduna lehawi. As chatkri kamai tawduino. Masina wazina kaidagi risala ino. Asuk pataba nupasibu ani suramoiba. Rinasu haisilai. Nauga taningdida. Chanu gi khanbadane mathayam saiko. Khangdida pangmangre chanusu. Chanu du mayum yauraduna thongdu chetna lonsinduna machin menduna kapli. Danau. Danau. Faklang da wana nga tajaduna. Danau. Aina na famda karilan krabagi hayo. Aigi irado takpiramdabadi ay semtok chakaniye. Aigi kari iralno takpiram ko. Danau. Konjel hauna kapcha bading amjada machin menjari. Danau, nang nasugi among lukliba si kayo. Ay hingling mo pong tray. Masapong badutasan doon na kapchari. Kuire, Danau kinupsimidi ang uragtaba. Danau, ayuare. Ngasi hawkibana, no manong mahawkibana, nini asum na asum hawkibana, Chanu graduation loisinkre. Chanu so awaba pothaba oina, school amada pujarame. Adubu Chanu ki punsida, nungshriba haibasi, khwaidagi minamba haibadu oike. Matam asuk sangbasi, kanahan na yingkidre. Rina amadi tinaga supun kidre. Magi leifam thokpa matanta leiki. Chanu gi honglakliba moong asi, imungi miyoisingsu nungaitaba haibadu oiri. Sanana. Chanu, nang buloirabo, thukloane, chakse inge. Inama, kainjang no. Ichan na pamjaba kangsoy ni dana. Charagi nama. Chanu do, hobe chari. Chanu, chak paudi ninata na jawdana nang bo. Inama, tabakra lehawi. Pare, charo se. Awat palay rezo hair uko. Yarni nama. Chanu chak chaba tokladuna makut hamduna jatki. Kabasu changsilagduna. Chanu di jakrabra. Jakretamo. Kaba tapna famtaduna. Kangdreda. Aigi chanse karam thoogaba. Ay ichangi mongse yengbangamdreda. Asumna leiramba ichanate. Ingaw na noktana leijarambane. Adubu kuire ichangi maithong domino udaba. Tamo, ay kinamta haizage. Chanu se luhongbirasira. Khaba ngak na sanada yenglakle. Tamo, hauzik ma angang maksunatre. Magi punsida ahongba naidriba makai masu honglaklaroi. Mana nupa ama khangnadana mayum pangani haibasu leitre.
माना सुमाइना सुम लेख्रबदिने कोना अखोय पुनमक अम्ता निंगम हौरोय चुमे अदुबु हुजिपु करम नुपानो अैगी चनबु नुंगाइना थंबिगदबा अैसु थिरके तामो अैना खंगनबा मी मयाम ले कईगुम युमनाक सागै ओलबदी चनुसु अहोंग मनाइद्रिबसे होंगलकनी खले कनाना खंगनी मागी मिनो अमुका हलकबसो फरेसे चाक थिरमो इमा होइगा पुलप वारी सानरसे नुंगथिलगी मतमनी कुंजो अमदी सुनील फमदुना वारी सारी सुनील सु कइनो बाबोंग चलसिदा हाइमा ngally haibani minangbo as ngangi ngalasano aidi khoro khotla jani airport oina khotpana phare lao ipai ja hekta khotlurase asam na nokna harauna kunjo amadi sunil airport tamna lakhi ngaiba yaba ngairaba matung flight ama paitharakpagi makhon taki kunjo do harauna hai sunil si matamse natro mane pabong makoy animak airport manungda mangak tingkat na yengli ngaihaki matung lemba mung hadana kot sutai tawduna luggage tu chingthorakli kunjo machabu urabada mamit ani du pirang ihaurak pakhang haude asuk nungsiraba machabu matam kaya dagi uba fangjaraktrabani lemba momo nokna changjarakduna mapabu khurumjai kunjo machabu hogatpiduna hogalo icha thoi hakjang di karisu tawdidana sunil su yengjarakduna bye sunil bu consenduna ai faudi kauramjidana lemba su bye nang bu kaubagi ti leijade ngasi di punna chamta chaminarase ibo ikut mangna thunglam libani nang pizage na kunjo sunok laduna ha icha sunil na mapai gi damak ya wazarabani lao chase wazanu kaino magi su mapani kaino chak pro ipagi damak wa babo Chanu school halaktuna dining room da ngaiyak pothari Chanu halabo nangbo thaba machagi nakta famtharae hoima sana so hai mahi puduna lagle se thakchilo thaba amadi sana du mitri khana dana leiri Chanu na kainuima inama Michi kana lay du kaino Chanu ima wam ta higidana hayo nupa malay yampai nupa mo ibagi gun kari suwate Delhi dane masagi oina company hangdokduna yam nungai na layri makoy pabungna ichabu ima oizage hairi Chanu kari sukumda tumina lay sana su makatare Chanu ina mana su khangba nupani haye ichana leibadane kai su waroyi makoy pawung dusu yam phabane Chanu du dapna aphaba mi dune aine hena thajadri base mapan thongi magunna ne nungi lepkadaba nate thajadaba kom dasu nga dumak leibani nama hoi ichana hairibado chumdaba nate adubu inamane nupado piklingai dagi khanglabane ichan gidama aina phatana basingadro inama ay adudi khandeda hoi pharamba yai ado inama ngalingai dai dok pikoko aina maram hoiraga makoi imungda awafamda thamba ai pamde isana isa fau thajaba ngamdraba matamsida kanabu thajadoino Chanu fuk hawatuna chatki thabasu sana kamdau sige ima nupa mayum na di haiki gumse aine tamo da phajanam tayengi aikoi su takpata bane mana yade haina sunai thoklabadine
Kona akhoi loina ningam hauroi. Somdasu Kunjo makoi punna famduna langnari. Kuina sanarudraba wari kaya ama sanari. Kunjo famlambadagi khara hantoktuna. Sunil, nang sidamta laungne. Ipadi kainu khangdre na tawrisibo. Sunil su hawgatuna lagli. Hai, nang su yawringaida wari do hawdoodana. Kawine ide. Hera, najani, lao pabung. Lembagi managda changsilaktuna famli. Lembana. Babana sumsena leirabo. Leire. Ado bai, nang gyan kharadi tau he. Lemba dungakna. Ay kaidawrage. Nang angang natre, chahina nambu puraklabani. Nang lairi, pabungisu khara khalo. Pabung se hojik ahaloi silaklabani. Ima leibasu nate. Pabung na hojik pothagadaba matamsida chakthong fisu loina tawraga leire. Nangbu yengba ngamlibo. Bai, ay khangdaba nati. Aisu mateng pangningbane. Adubu aigi thabaksina mafamsida kuina leithokpasu yade. Kaino, nangbu tha ahum chaloi haidaine. Adubudi. Ado marakta mu chalaga yengudabadi yaroi. Aisu bababu senanaba mayang ama purasira khangdre. Kunjo khanglaw lawrakli. Hai, haujipu mayang kaina. Bai, nang angang di natre. Aina haribase gyan tabi yarida. Bai, ay kaidaw haibano. Kunjo do. Imong yumlay maoigadawribi imong nupido busilo o haibane. Lemba do no fit tawna. As, haujikbu kaide nupino da. Class 8 kabada mapu pandaba amta leitrabasida. Ichagini haibada, imong zigini haibada matik chabi imho ma ipana thirabani. As, baba, ay. Bai, nupido atay kanasu nate. As, yari to. Ay khangba pamde. Kona ningam haurida. Chatoy, ngasi fauda babana ichagi mafamdagi kariguma potsak amata niraktri. Ngasidi ichagi mafamda haijari. Baba ahal osilakli. Kayam kuina punsiruni. Baba sune imita isu udana nang nathanta lehaurabadi pap chenba haibado soidana oiragani. Chatoy, nangbu babagi ningbase tunganba ngamlaroi haribro. Mapagi matawduda lemba karisu khumda. Bai, hairo kaidawrage. Aikoi nangonda force ti tawroi. Nangi apambado hayo. Adubu nang wakhaldi munna khalo. Pabung amadi aina haribase nangi damaktani. Pabungi damaktani. Amadi yumsigi damaktani. Icha thoy, hayo. Ichana kari khaliba. Lemba mapabu nusina yengjaraklaga. Baba, ay nakoina sinbado pumnamak yarage. Lemba haugatuna magi kada changki. Sunil amadi Kunjo konsinaduna. Pabong, yare si yoradi lohomagi matam lepnaba icheda haikrage.